Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Bapak-bapak, ibu-ibu, dusana-dusana ambo yang memuliakan, cita-cita tertinggi seorang muslim adalah masuk surga di akhirat. Itulah cita-cita tertinggi seorang muslim. Bahkan Nabi Adam alaihi salam pun demikian. Ketika beliau dikeluarkan dari surga, beliau dan istri beliau Hawa ingin balik masuk ke surga. Sehingganya tiba di dunia beliau bertobat. Apa kata beliau? Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Iko doa yang paling tua di atas dunia ko bapa dan ibu. Doa paling tua ko. Ada doa sebelum itu lah tu. Itu doa yang pertama tu di atas dunia ko. Itulah yang diucapkan oleh Nabi Adam ketika dikeluarkan beliau dari surga. Ya Tuhan kami telah menzalimi diri kami. Kalau kami tidak Engkau ampuni, kalau kami tidak Engkau rahmati, tentulah kami akan menjadi orang yang merugi. Artinya tidak balik ke surga balik itu artinya. Alhamdulillah Allah Ta'ala menerima taubatnya Nabi Adam dan Hawa. Dan beliau telah dipastikan oleh Allah itu balik besok ke surga balik. Apa itu jualah cita-cita anak cucu Adam ingin masuk surga. Tak ada cita-cita yang tertinggi selain daripada itu, tak ada lepas. Tak ada lebu. Itu masuk surga di akhirat, itu cita-cita kita. Kemudian kita pun perlu tahu sebab-sebab bisa masuk surga. Tentu ada sebab-sebabnya. Disebutkan oleh para ulama, yang pertama yaitu beriman, yaitu mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Beriman dan mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana dalam hadis yang sahih, yaitu yang diriwayatkan, yaitu Al-Bazar, dinyatakan sahih oleh Syekh Muhammad Nasiruddin Albani dari hadis Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, man syahida alla ilaha illallah dakhalal jannah. Siapa yang bersaksi bahwasanya tiada ilah yang berhak diibadahi dengan benar selain Allah, maka dia masuk surga. Itu kita wajib, yaitu mentauhidkan Allah, yaitu dengan menjalankan konsekuensi atau inti daripada la ilaha illallah. Apa la ilaha illallah itu maksudnya, intinya yaitu la ma'buda bihaqqin illallah. Tidak ada yang disembah dengan benar kecuali Allah. Kita yakini itu. Apa saja yang bentuk sesembahan tidak boleh kita selewengkan kepada selain Allah. Apa saja, baikkah itu doa, tak boleh kita berdoa kepada selain Allah. Tak boleh berdoa ke kubur kiramai, tak boleh dah. Kalau kita berziarah kubur, orang di kubur tu nak kita doaan, nak kita minta doa gitu dah. Ampunilah dosa orang yang dikubur kau ya Allah. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Itu baca pai ziarah kubur.
Kemudian awak doa orang di kubur tu, ampunilah dosa orang di kubur ke ya Allah. Atau pulang awak leh. Jangan kita lo berdoa di kubur. Kita berarti kita menganggap kubur tu tampil kiramai itu. Kalau berdoa kita untuk kita di kubur, berarti kita menganggap kubur itu tampil yang dikeramatkan, atau kita telah berwasilah di kubur. Padahal tak ada satu pun kubur di dunia kau nang kiramai tak ada. Orangnya mungkin ia kiramai ketika masih hidup di dunia. Ketika beliau meninggal, tak ada kubur tu kan nang kiramai dah pak. Cuma dikiramain ada. Kubur dikiramatkan. Masih ada di Ranah Minang. Seperti kuburan di Ulaan itu masih dikiramain di orang. Padahal seandainya Syekh itu hidup, Syekh itu tak suka kayaknya dikiramain tu dah. Beliau kan namanya kanun itu. Orang Sikaladi. Itu tanah datar. Suku beliau Guci. Apa beliau Pampak namanya sukunya Koto. Jadi beliau bawa ke Koto. Kemudian beliau masuk Islam, iaitu arti ajakan pedagang-pedagang dari Gujarat. Kemudian waktu itu beliau pindah ke Sintua, iaitu di daerah Lubuk Aluang. Itu ada balahan beliau di situ, suku sanak beliau ada di situ. Kemudian beliau pindah ke situ. Kemudian beraja ke Tuanku Madinah. Orang Minang juga, cuman galanya Tuanku Madinah. Sabanta beliau beraja, utak beliau cadia, pintar, jenius. Akhirnya ditukar namanya di guru beliau Pono. Pono kot namanya. Lapanuang man, Lapanu ilmuang. Lapanu ilmunya. Lapanuang man, Pono. Cadia utaknya, jenius. Utak kau kan bertingkit-tingkit pula kau pak. Yang paling tinggi jenius. Di bawah itu berlian. Di bawah itu superior. Di bawah itu cerdas. Di bawah itu normal. Di bawah normal debil. Di bawah debil imbecile. Di bawah sekali idiot. Itu tingkit-tingkit utak tu. Jadi beliau jenius si Pono jaga. Kemudian kecil guru beliau belajar engkau beliau tambahlah guru iaitu Abdul Rauf Asingkili di Aceh. Itu kawan seperguruan gurunya beliau dulu. Kawan seperguruan dulu teman di Madinah. Itu mufti kerajaan Aceh. Beliau beraja di Aceh selama 30 tahun. Lama-lama orang sisuk beraja. Kemudian pulanglah iaitu Sintua balik. Iaitu Pariaman. Pada kampung beliau di Sikaladi sebenarnya, di Sebatu Sangka. Di situlah beliau berdakwah. Dan berkembanglah Islam dengan dakwah beliau. Cuman sayang kata Buya Hamka, setelah beliau wafat, kubur beliau dikeramatkan. Itu masalahnya pak. Kau idui lah Buya tu disipaknya orang-orang nak mengeramai kubur tu. Bonginya tu mah. Kau diidui lah seh tu di Allah. Tak boleh kubur kau dikeramatkan dah pak. Tak boleh tu. Doa orang di kubur tu tak berarah. Ziarah kubur diperintah oleh Nabi, tapi bukan mengeramatkan kubur. Jadi salah satu kesyirikan itu iaitu mengeramatkan kubur. Kemudian termasuk syirik membuat jimat-jimat, percaya je jimat-jimat. Jangan ada je berjimat-jimat lain. Sebab masih ada di Ranah Minang ko kadai-kadai, toko-toko dan bagi gantungkan jimat. Bergantung jimat di kadai yang terompak kudo lah. Ada itu di kadai-kadai nasi. Yang foto Tuanku Salih lah. Nyukecian memuliakan Buya tu. Kalau memuliakan Buya, amalkan ilmu yang diajar di Buya tu. Bukan fotonya kita kiramaikan. Itu dah inti dari syahadat tu, itu intinya. Tinggalkan bentuk-bentuk kesyirikan. Kemudian kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang lain, hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, man syahida la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh wa anna Isa abdullah
wa rasuluh wa kalimatu qahhar ila Maryam wa ruhum min wal jannatul haq wan narul haq adkhalahul jannata ala kana minal amal. Kata Nabi SAW, siapa yang bersaksi, siapa yang bersumpah tidak ada ilah yang berhak diibadahi selain Allah dengan benar, kemudian tidak ada sekutu baginya, dan bahwasanya Muhammad adalah hamba dan utusannya. Jadi kita yakini Muhammad itu hamba Allah. Apa artinya hamba? Yaitu makhluk yang diciptakan oleh Allah sama jo manusia yang lain. Ini hamba manusianya. Nah, itu ada ayahnya Abdullah, ada atuannya kan Abdul Muttalib, ada lo kakek lo dari ayah dari atuannya Hashim. Nah, kan jalih keturunan beliau tu Pak. Ibu beliau Aminah binti Wahab. Nah, beliau tu seorang hamba manusia beliau. Nah, jangan awak kecian mula Nabi Muhammad ko, Muhammad itu sama ada je Allah. Ada lo kaji-kaji orang tu. Nur Muhammad keciknya, alun ada langit dan bumi lah ada Nur Muhammad. Nur Muhammad macam carian je Allah. Iko kaji apa namanya ko? Nabi Muhammad SAW ko manusia sama dengan manusia yang lain dalam hal manusianya, punya ayah, punya ibu, bahkan punya bini beliau, punya anak beliau, punya cucu beliau. Dan dalam masalah hamba beliau manusia. Manusia beliau jangan pakai cina Nabi Muhammad tu alun ada langit dan bumi lah ada Muhammad. Tu lah pada Nabi Adam lain. Ada kaji orang pada itu Pak. Itu salah itu. Kemudian awak yakini setelah itu Nabi Muhammad itu Rasulullah. Walaupun dia manusia, tapi awak tak lo sama je orang-orang jil dah. Nyo kritik hadis-hadis Nabi. Nabi Muhammad itu kan manusianya, berarti perkataannya ada salah, ada benar kerjanya. Itu salah. Lo awak ngecek model itu tu Pak. Walaupun beliau manusia, tapi beliau seorang Rasul yang diutus. Seluruh ucapan beliau itu wahyu dari Allah. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa ila wahyu yuha, kata Allah. Tidaklah Muhammad itu berkata dengan hawa nafsunya, tetapi wahyulah yang kami telah wahyukan kepadanya. Jadi seluruh perbuatan beliau wahyu dari Allah. Seluruh ucapan beliau wahyu dari Allah. Artinya hadis itu wahyu. Wahyu yang kedua setelah Al-Quran adalah hadis. Tak bisa dipisahkan tu Bang. Antara Quran dan hadis tak bisa dipisahkan. Kalau pisahkan antara Quran dengan hadis, tak bisa awak solat tu Pak. Baca rafak solat Pak. Baca solat. Dalam solat, dalam Quran ada hanya perintah solat. Bara rakaat solat nak dalam Quran Pak. Salat subuh 2 rakaat di mana Pak? Dalam hadis. Salat zuhur 4 rakaat dalam hadis. Dan seterusnya. Begitu juga perintah zakat ada dalam Al-Quran. Azani zakat yang dikeluarkan tak ada dalam Quran Pak. Dalam hadis adanya. Ya kan? Perintah zikir ada dalam Al-Quran. Tapi apa-apa zikir yang kau dibaca di mana adanya dalam hadis. Zikir setelah solat bara jumlahnya 33 dalam hadis adanya. Jadi Quran dengan hadis tak bisa dipisahkan Pak. Jadi hadis itu adalah wahyu yang kedua setelah Al-Quran. Jadi seluruh perbuatan Nabi itu, perkataan Nabi itu adalah wahyu dari Allah SWT. Jadi kita yakini Muhammad itu seorang hamba. Dia manusia, cuman dia seorang Rasul yang diutus oleh Allah. Kemudian awak yakini pula Nabi Isa itu hamba Allah. Itu cik. Kemudian wa rasuluh, dan Rasul pula. Tak sama awak je orang Nasrani tu. Kalau orang Nasrani menganggap Isa itu anak Allah, itu taklah kita ngecen Pak. Allah yang ngecen.
Itu di dalam surah Toha, dalam surah At-Taubah, surah yang ke-9, yaitu di ayat yang ke-30. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Yaitu keyakinan orang-orang Nasrani itu, wa qalatil yahudu Uzair ibnullah. Orang-orang Yahudi meyakini Uzair itu anak Allah. Wa qalatin Nasara al-Masihu ibnullah. Orang Nasrani mengatakan Isa itu anak Allah. Zalika qauluhum bi afwahihim. Itulah ucapan yang keluar dari mulut-mulut mereka. Kita tidak seperti itu. Kita meyakini yaitu Isa itu hamba Allah. Kemudian wa rasuluh, dan Rasulullah, Rasul yang ke-24. Kemudian wa kalimatu qahar ila Maryam. Dia kemudian dan kalimat yang dilemparkan itu kepada Maryam. Apa itu? Kalimat kun. Kun keja Allah. Jadilah. Maka fayakun, maka terjadilah Isa dalam perut Maryam. Terjadilah Isa dalam perut Maryam. Jadi Isa kau tidak ada ayahnya doh. Cuman Allah lemparkan itu dengan ucapan kalimat kun, jadilah. Maka terjadilah Isa dalam perut Maryam. Wa ruhum min, dan juga ruh, yaitu yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ruh, yaitu ruh di makna di situ adalah malaikat Jibril, yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu ruh. Itu beliau diciptakan dengan kalimat kun yang ditujukan kepada Maryam, dan ruh yang berasal dari ciptaannya. Itu ruh yang diciptakan oleh Allah langsung oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan dikabarkan yaitu oleh malaikat Jibril, sebagaimana dahulu juga dikatakan kepada Nabi Zakaria, wahai Zakaria, istrimu sedang hamil. Dikabarkan oleh malaikat Jibril. Itu juga Maryam. Bapak dan Ibu hamba Allah yang berbahagia. Kemudian wal jannatul haq, dan kita meyakini surga itu benar adanya. Kalau yakin surga itu benar adanya, wa narul haqq, dan kita benarkan neraka itu yuado. Neraka itu yuado. Kalau yakin wak mereka itu kecik Nabi ada khalaqul jannata ala makana min amal. Pastilah orang itu akan masuk surga walaupun seberapapun amalnya. Kau ketik pada amal awak kau, tapi lemo deko keyakinan awak, insyaallah masuk surga awak, Pak. Tak ada buat syirik awak doh. Wa yakini Muhammad itu hamba Allah dan utusan Allah. Wa yakini Isa itu hamba Allah dan utusan Allah. Wa yakini Isa itu diciptakan dengan kalimat kun, dan ditiupkan ruh itu oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu kemudian wa yakini surga itu benar adanya, neraka itu benar adanya. Kita insyaallah akan masuk surga walaupun ketik mana amalan awak. Itu nyoba dan Ibu. Kemudian yang selanjutnya wak tambah cik lain, yaitu orang yang meninggal dalam keadaan tidak berbuat syirik. Nya ada je tu Pak. Kini nya tak ada buat syirik dah. Tapi menjelang meninggal buat syirik. Tu hati-hati wak tu Pak. Ada seperti itu orang. Sebab kadang-kadang itu di hawa nafsu kau di hawa nafsu kau, awak lah bertauhid kau. Tapi nafsu amarah awak tinggi. Kemudian bagi ibu-ibu ada je tu, nya lah bertauhid tu. Tinggi nafsu amarah. Manggok laki. Manggok laki pula. Bangki bongi. Lalu permintaan laki ke ubek ke dukun. Kau buat syirik jadi itu Pak. Buat syirik jadinya dia masuk nafsu amarah ku tinggi. Akhirnya dukun, akhirnya laki ku balik. Letaklah baliknya balik misalnya dek sihir jago, tetapi ibu telah melakukan dosa syirik. Meninggal ibu dalam dosa syirik itu, nak sempat tobat tu, kekal dalam neraka tu. Allah yang ngecek tu surah Al-Maidah ayat 72. Innahu may yusyrik billah
faqad haramallahu alaihil jannah wa ma'wahun nar wa ma lizalimina min ansar. Kata Allah Ta'ala, siapa yang berbuat syirik kepada Allah, maka Allah haramkan orang itu masuk surga, tempatnya di neraka. Tidak ada bagi orang yang zalim itu seorang penolong. Itunya, hati-hati wak. Ada sebaliknya, laki ko tinggi amarahnya, kemudian bini lari pula. Ada ibarat itu sakit hati, meminta baik ke dukun. Letaklah nyoba lihat beko. Misalnya ko, tetapi awak telah berbuat syirik kepada Allah SWT. Mati awak dalam dosa syirik, sama yang tadi jadinya. Jadi kadang-kadang awalnya orang tu tak berbuat syirik dah, tapi dia tiba masalah, akhirnya amarah tak terkendalikan, akhirnya jatuh juga ke dosa syirik jadinya. Hati-hati wak bapa dan ibu. Jadi siapa yang lain mati tidak berbuat syirik, maka insya-Allah dia masuk surga. Nabi yang mengatakan dalam hadis yang sahih yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, kata Nabi, man mata la yusriku billahi syai'an dakhalal jannah. Siapa yang mati tidak berbuat syirik dia kepada Allah, maka dia masuk surga. Wa man mata, yaitu yusriku billah, dakhalan nar. Siapa yang mati dalam keadaan berbuat syirik kepada Allah, dia masuk neraka. Artinya, jadi kalau mati wak dalam la yusriku billah syai'an dakhalal jannah. Siapa yang mati tidak berbuat syirik masuk surga. Siapa yang mati dalam keadaan berbuat syirik masuk neraka. Itulah kaji kita dulu bapak dan ibu, pada subuh kini ko atau pada pagi kini ko. Semoga ada manfaatnya. Mudah-mudahan kalau umur sama panjang, kita lanjutkan insya-Allah besok pagi. Itulah kaji dulu. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak sirih di balai, sagitulah saja dalam Cirano. Banyak orang nan pandai, sagitulah saja dari Ambo. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.